Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following cars here. So now let's check with me right now. I have to put some water first. Helicopter, everybody, this is a helicopter. Very nice, I love this one. Red car. Red Monster Truck. Monster Truck นั่นคือประเภทลานจำไล Red Monster Truck นี่คือประเภทลานจำไลพอกระหอม Super Motorbike ประเภทมอเตอร์ทม Excavator เนี่ยទាំងអស់គ្នាប្រភេទឡានអជោកឬក៏គេហៅថាប្រភេទឡានអិច Cement Mixer Truck ប្រភេទឡានក្លុកស៊ីម៉ង នេះគឺជាប្រភេទយន្តហោះដូចប្រភេទ Alien អញ្ចឹងយន្តហោះដូចប្រភេទពួក Alien អ្នកទាំងគ្នានេះ Red Police Car ប្រភេទឡានប៉ូលីសពណ៌ក្រហម ប្រភេទឡាន Off-road អ្នកទាំងអស់គ្នាប្រភេទឡាន Off-road ឥឡូវយើងអស់ក្នុងហ្នឹងហើយយើង let's go to check another truck. Let's check this one. Mobil tanky. Tank truck ឡាន stand. Logistic truck ឡានដឹកជញ្ជូន យើងមាន green container yellow container racing car yellow super motorbike number 40 ចូលប៉ុណ្ណា ឡានជដាលេខ 119 ពណ៌ក្រហម Yellow Racing Car Yellow Racing Car ឬក៏ Yellow Super Car នេះគឺជាប្រភេទឡានទំនើបnumber 58 ឡានជដាទៀតហើយ 119 ហ្នឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអរគុណសម្រាប់ការចំណាយពេលតាមដានទស្សនាបើសិនជាចូលចិត្តសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe សូមជួយចុច subscribe មួយ Okay everybody, thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck.